Mis queridos muchachos, sentaos a mi alrededor junto a las brasas de este fuego que se apaga, pues hoy quiero hablaros de uno de los momentos más profundos y sagrados de nuestra gran hermandad, la canción de despedida. En el mundo anglosajón la conocemos como Auld Lang Syne, y no es una simple pieza musical de clausura, sino el eje de un hermoso ritual que simboliza la unidad inquebrantable de los Scouts a través de todas las fronteras, lenguajes y culturas del mundo. Su origen se remonta a la antigua tradición folclórica de las hermosas tierras de Escocia en el siglo XVIII. Los versos nacieron del corazón del poeta nacional escocés Robert Burns en 1788, quien no los inventó de la nada, sino que los rescató de un anciano que mantenía viva esta antiquísima tradición oral. La frase Auld Lang Syne significa en nuestra lengua moderna, hace mucho tiempo o por los viejos tiempos. La palabra Auld nos evoca la antigüedad de nuestra promesa y nuestra hermandad, mientras que Lang y Syne subrayan la duración de los vínculos que forjamos en nuestros campamentos. Curiosamente, la melodía que hoy cantamos unidos no era la que Burns había imaginado, sino una tonada folclórica pentatónica escocesa que en sus orígenes era una danza rápida. Esta sencilla escala de 5 notas es un verdadero regalo, pues permite que grandes grupos de personas sin ninguna formación musical puedan sincronizar sus voces con total facilidad y belleza bajo las estrellas. Pero ¿cómo llegó esta vieja tonada escocesa a ser el himno de nuestra juventud mundial? El momento de su gran consagración ocurrió durante nuestro primer Jamboree Mundial, celebrado en el Olympia de Londres en el verano de 1920. En aquella inolvidable ceremonia de clausura, las notas de Auld Lang Syne resonaron majestuosamente, mientras miles de scouts formaban una inmensa cadena humana. Allí les recordé a todos que, aunque existen diferencias de pensamiento y sentimiento entre los pueblos, si ejercitamos la tolerancia mutua y el dar y recibir, florecerá la simpatía y la armonía. Fue en ese preciso instante que la melodía se transformó en el himno de nuestra cruzada por la paz mundial. Sin embargo, la hermosa versión que vosotros cantáis en español tiene una historia aún más espiritual. Se la debemos a mi gran amigo, el padre jesuita Jacques Seven, cofundador de los Scouts de Francia. Él, comprendiendo perfectamente mis pensamientos sobre el escultismo, adaptó la letra original dándole un tono casi sagrado. El padre Sevin sustituyó la vieja idea de levantar una copa de bondad por la de formar una inquebrantable cadena de amor con nuestras manos entrelazadas. Su enfoque no se quedó en la nostalgia del pasado, sino que iluminó la esperanza del reencuentro futuro, introduciendo la fe en que Dios, que nos ve a todos juntos y nos va a bendecir, sabrá reunirnos de nuevo. Es de allí de donde nacen vuestros sentidos versos. ¿Por qué perder las esperanzas de volverse a ver? ¿Por qué perder las esperanzas si hay tanto querer? No es más que un hasta luego, no es más que un breve adiós, pues el Señor que nos protege y nos va a bendecir, seguro que otro día nos habrá de reunir. El ritual para entonarla es de una riqueza pedagógica y emocional incalculable. Se realiza tradicionalmente en la última noche de nuestro campamento, en torno al fuego que se consume. Nos colocamos en un círculo cerrado y cruzamos nuestro brazo derecho sobre el izquierdo para tomar firmemente la mano de nuestros compañeros.
Chambrí. ¿Sabéis lo que esto significa, muchachos? Este círculo simboliza la igualdad absoluta, donde no existen rangos y todos somos eslabones vitales de una misma cadena. Simon Percy simboliza también la fortaleza de una red que sostiene al grupo y la noble protección del fuerte hacia el débil. Se relaciona profundamente con nuestro saludo de mano izquierda, pues en ambos gestos confiamos plenamente en el hermano. Desde el punto de vista de la formación de vuestro carácter, este momento marca un cierre de ciclo. Hendei. El fuego representa el centro de nuestra comunidad. La oscuridad que nos rodea personifica lo desconocido y los retos que os esperan fuera del campamento. Y el profundo silencio final os ofrece el espacio necesario para reflexionar en vuestro interior antes de volver a la vida cotidiana. Así que, mis jóvenes exploradores, recordad siempre que en el escultismo nunca se dice un adiós definitivo, sino un eterno y esperanzador hasta luego. Sendi, sí. Mientras exista una fogata encendida y jóvenes con honor dispuestos a estrechar sus manos, nuestra cadena de amor jamás se romperá. Llevad esta canción en vuestros corazones, estad siempre listos y salid a dejar este mundo un poco mejor de como lo encontrasteis.